Oh questi che sono sempre a tettà, da che poi pigiano come niente e sono quali che tettano Con questo vesto che ho Ma lasciami un po' quietà, sempre con questa mano a rompirmi l'anima Ti stupisci? E' un insiste, ho scelto che ti vieni senza il corpo Oh ma che buona con le costruite Sì, le buona da che un po' le bitiro, da quella volta A me mi piace Eh ma come sei sempre sporco Ma cos'è lei con la f... Cos'è ti vieni qua a chi sempre, a me n'è a me un belino con la mano Ma mamma, un latte Mamma Mi vuoi fare un latte? Ma se ti è sempre a tettà mia, mia che me ne vaga perché sei niente d'agù stamattina Un latte Se puoi sei sortita con il barco Mamma, dove ti vieni? Eh sono chi, sono chi dove ti vieni che vaga in testa qua che è grossa come un schabitino Sei vasto un mezzo che mi avessi andato a cugina, a domenica, a viola, almeno a cale un po' più grande Un mezzo un latte di mamma Ma che stai a fare che uso lei? Ho fame Ma Ma Cos'è succede? Cos'è che? Niente che avemmo fame Vediamo un po' se non te quelli copetini non è che ha messo qualcosa Anche Mi badano Danne da mangiare Puoi essere sortita, non ti mi vedi ci? Come arrivo po' il barco? Oh, è una bici È una bici Sì, sì, scange una cua appena biscia Speriamo che uno scange una musa appena persega Mamma Non c'è la lì Maledetto quello che mi ha messo incinta Ma vediamo i teili, è un cidio Non c'è la lì Non c'è la lì Non c'è la lì